Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les tacos. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. D le plat unebdu, akken teẓram, mi yeḥma lḥal. Dagi kan akk ara ɣ-iselken, t-id-xemmem akkagi, ciṭuḥ n cclaḍa, u yernu dqiqa yettewjad-d. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ lmeqli, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt, ciṭuḥ l'huile d'olive, ad tt-neǧǧ ad teḥmu. Dagini ad ɛeddiɣ ad d-heggiɣ timellalin, dagi ad d-rẓeɣ snat tmellalin, akken i tettwalim ar daxel lbol-agi-ni. Ha-t-ay ad s-ternuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ s-t-xedmeɣ akkagini ṭumaṭic, ad d-gezmeɣ akkagi rebɛa les tranches n ṭumaṭic. Ad tent-nesseww akkagi, ǧih u ǧih. Mi tewwa ciṭiṭuḥ ad tt-id-qelbeɣ. Ur ttaǧǧam ara alamma d ayen fsint. Ciṭiṭuḥ kan, ad nɛeddi ad nesmir snat tmellalin-nni. S yiwet, ilaq ad terrem akk partout timellalin-nni. Akken tout de suite ad tsersemt sufella-ines aɣrum-nni s wacu d-nxeddem les tacos. Iwakken timellalin-nni ad d-neṭḍent ar weɣrum-agi-ni. Mi twalamt dayen tettbuji akken i dayen teẓram dayen uɣent-d tmellalin-nni, ad tt-id-qelbem. Akka i twalam, ad tt-id-qelbemt lǧiha-nni nniḍen. Ṣafi aɣrum-nni le tacos ad terremt ar lmeqli. Akken i twalam, timellalin-nni ɣulint-d d asawen. Dagi ṭṭfeɣ-d les épinards. Iferrawen-nni tbidas. Ad s-ternumt sufella lefromage. Yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay dagini tout de suite, ilaq ad t-id-qelbemt, lǧiha-agi ad tt-id-qelbemt ar tina nniḍen. Akken i tettwalim di la vidéo. D ayen isehlen maḍi maḍi. Ad tḥekmemt i lgaz, ad d-yettewway s leɛqel, s leɛqel. Mi twalamt yewwa-d lǧiha-nni nniḍen, ad t-id-qelbemt. Ad tqelbemt, ad tqelbemt alamma d-yewwa d azeggaɣ. Et en même temps, lefromage-nni ifetti s leɛqel-is, ifetti. Ad yefsi akk daxel. Daymi ilaq ad tḥekmemt i lgaz, ur tceɛlemt ara mliḥ mliḥ. Ha-t-ay dagini anda i d-wwan. Ha-t-ay nekkini xedmeɣ-d aṭas. Ha-t-ay dagini, ad s-id-ternum une petite salade à côté. Ha-t-ay, nniɣ-d le plat unebdu, yetteffeɣ-d d aẓidan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-ay, txedmem i warraw-nwen, ad tesferḥem arraw-nwen. Ha-t-ay, nniɣ-d yetteffeɣ-d Allah ibarek. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma d nekkini ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.